Július Orri Ágústsson og Ragnar Ágústsson, Ragnar, velkominn aftur. Þú byrjar bara með látum. Já, takkar. Ertu sáttur í þegar fram og þú kemur gríðalega sterkur inn í vörðin að þú setur niður 5 stig og 4 villur. Það allt í lagi. Já, nýta þetta. Bara nýta villunar. Hvað segirðu? Bara nýta villunar. Ekki gaman að vera komin aftur? Jú, það mjög gott að koma aftur. Og svona aukinn spilatíma. Já, nákvæmlega. Það aukinn spilatíma. Júli, þetta var skrítileikur. Já, við náttúrulega byrjuðum frekar hægt og svo við vorum, það voru bara svona kaflar í vörninni sem voru ekki góðir og svo voru kaflar sem við gerðum vel í vörninni en þetta small að lokum. Af og til þá tökum við svona sprettu og ætlum að stinga af svo hérna styttist í teginu og þeir komið upp í aftarendan á okkur. Hvað gerist þá? Við bara, ég held að við missum pínu fókus en leið við stígum að þessu upp í vörninni og gerum okkar sóknarlega þá hefur alveg verið í góðum málum sko. Er þetta ekki sætt eftir 2 tapleiki í röð? Jú, þetta er alveg nauðsynlegt sko. Það miklu betra að fara kottan svona heldur en eftir tap sko. Og það gaman að koma inn í þetta aftur? Já, heldur betur. Mjög gaman. Og þú átt eftir að stiplaði betur inn þegar eftir þess að leikja nú fjölgar? Já, ég bara búin með þetta 2 æfingar, þannig að ég bara nýbyrjar. Þetta kemur allt? Já, það lærer að gera svona. Takk, til hamingju og gangi vel. Já, takk fyrir.